Москва анныгар тиийбиппит. Төлөнөдө икки сыллаахха барбытым. Онтон төлөнөдө үс сыл саҕаланыытыгар Москваттан 115 километр Москваттан 115 километр арҕаа Уваровка диэн станция онно тиийбиппит. Онтон төлөнөдө үс сыл саҕаланыытыгар мартовскай наступлениеҕа Газас куораты босхолоһоҥҥо онно кыттыбытым. Газас куорат билигин Юрий Алексеевич Гагарин аатынан Юрий Алексеевич Гагарин төрөөбүт куората буолан кини аатынан аатынан турар. Ол Казах куорат кэнниттэн дьэ сэриигэ арҕаа баран испиппит. Ону Вязьма куоракка сылдьыбытым. Вязьма куорат бүтүннүү русхаланан туох да суох буолбут этэ. Онтон Смоленскай куорат ылбыппыт. Смоленскай куорат кэнниттэн Уорсаан аһаа уһуннук турбуппут сылы мэлдьи быһа сайын аһылаабыппыт. Уорсан аһаа уһуннук сэриилэспитэ. Уорсан ныат наһаа улаханнык боорҕотуммуттар этэ өстөөхтөр. Онтон Уорсаны босхолоон баран Минскэйгэ киирбиппит. Минскэйтэн Минскэйи босхолоон Белоруссияны ылан баран онтон аны Польша сиригэр киирбиппит. Польша сиригэр Белосток диэн куоракка тиийбиппит. Белостогу ылан, Белостоктан ааһан Польша сирин барытын босхолоон Аны немец сиригэр киирбиппит, Уодердүскэ тиийбиппит. Уодердүс үрдүгэр Щетин диэн куорат баар. Щетин куорат уҥуорга өттүгэр Грампоп диэн станция баар. Ол Грампоп станцияҕа тиийбиппит. Онтон Кенигсберг куораты ылыыга кыттыһыппыт. Кенигсберг куораты Восточная Пруссия киин куоратын босхолоон баран сэриини онон түмүктээбиппит. Биһи кыайан Берлиҥҥэ тиийбэтэхпит. Кенигсберг куоракка Восточная Пруссияны босхолооһунан онон сэрии түмүктэммитэ. Ити кэнниттэн дьэ Кэлэн бараммын төлөөн да аҕыс сыллаахтан ыла бэйэм төлөөбүт оройуоммар Таатта оройуонугар кэлэн учууталлыы сылдьабын. Мин сэриигэ сылдьыбыт киһи буоларым быһыытынан санаатахпына, бу социалистическай государство күүстээх-уохтаах буолан саамай норуот онно бэриниилээх буолан бу сэриигэ кыайбыта диэммин өйдүүбүн. Онон социализмыттан ордук социалистическай дойдуттан ордук күүстээх дойду суох диэн мин ыччаттарга тиэрдиэхпин баҕарабын. Онон мин ыччаттарга баҕарабын бу социализм олоҕу көмүскээн, социализмы тутууну салҕаан, социалистическай уопсастыба ордук үчүгэй уопсастыба аан дойду уһуох диэн мин өйдөбүллээх уйабын түмүктээн эрэбин. Ити курдук. Түөтөн үс сыл бииргэ олордубут, отуттан тахса бииргэ учууталлаатыбыт. Бу Чөркөөх оскуолата бииргэ учууталлааппыт, билин среднэй оскуола буолан турар иккис саҥа оскуолата тутулунна. Ити киниитим Наталья Васильевна Эртюкова диэн, бу сиэним Алексей Васильевич Эртюков диэн, бу Василий Васильевич Эртюков диэн сиэним, уолум Вася диэн уолум билигин сопхуоска үлэлиир, сопхуос үлэһитэ. Ити курдук. Бары бииргэ манна биһи хаҥа дьиэ туттан олоробут. Төһө мүнүүтэ барда буолуой? Кэргэнэ Анна Константиновна иллэҥ кэмигэр куруук бу үүнээйинэн дьарыктанарын сөбүлүүр. Кини үйэтин тухары теплицанан дьарыктанар этэ урук. Ол кэнники ыалдьан баран тохтоо сылдьыбыт, онтон быйыл бу хаҥа дьэ теплица оҥотторон теплицанан үүнэрэн хаҥа оҕурсу иһэн эрэбит. Оҕурсугум түһэр, бу балары. Ээ, ити көстөр, көстөр турар. Оҕурсута иһиэтэн эрэр аҕай. Дьэ. Ытаабакка түһэн буолла, дьэ куһаҕан буолуо. Ытаама. Эчиктэрэ ытыыр эбит дии Куһаҕан оҕо эбит дии. Бу барыта социализм биэрбит быйаҥа буолар. Бу социализм биэрбит биһиги отур олоробут. Онон социалистскай дойдуну биһи норуоппут көмүскүүрэн азаах. Бу Холкуоска, холкуоска уһуннук үлэлээбит, эрэй бөҕөнү көрбүт. Кырдьыбыт илин пуруоҥҥа сылдьыбыт киһи бу. Илин пуруоҥҥа уһуннук эрэйдэммит. Монголияҕа уһуннук сылдьыбыт киһи. Ону кэлэн билигин тыы ыалдьан мөстөөх этэ. Сиэннэрэ диэн буолбах аймахтара. Туох диэн сиэттэр аймахтара бу олоробут. Кини билигин туруга ыарахан уйуттуммат киһи көрүүтүгэр сытар. Уонна бу балтыларым, оҕолорум оҕолоро кэлэн сынньаналлар. Ньурбаттан Өттүкэ Семен Яковлевич Аҕа дойду сэриитин кыттыылаах гражданскай сэрии кыттыылааҕа профессиональный пенсионер кыргыттарын оҕолоро кыыһа Валентина Емельевна Антоновкаттан кэлэн оҕотунаан сынньана олорор уонна биир сиэнин Дьокуускайтан музей Ярославскай аатынан музей дириэктэрин оҕото Ваня диэн оҕо сынньана сытар уонна балтым оҕолоро кыыһым оҕолоро бары кэлэн онуо буолан сынньана олороллор. Бэйэм оттон бу үлэлээбэппин, сынньалаҥҥа олоробун. Капиталтан барабын 41 сыллаахха уон ордуга бэһин 12 күнүгэр республика прокуратурата кадр отделениетын инспектордиир үлэҕэ ииттим юридическай оскуоланы бүтэрэн баран онтон сэрии буолбута ол сэрии буолла ана оттон кылаттарыгар дьахан буолбутун тылланан бараары гыммыппын ыыппатахтара Буруонньа диэн баар этэ инньэ гынан Бэрдигэстээххэ следовательно бааттым күһүн Октябрьга ол баран бараммын ити хомуурга дьон бо холкуостаах эрдэхтэр өйдөөбөккөлөр 105 киһи тыа түспүттэрэ түөрт сүүстэн тахса киирдэ ону Дьэ быһаччыта хаайаммыт түөрт киһини уһуктаабыппыт, биир холкуос председателин, бухгалтерын уонна биир сылгыһыт, биир таах рядовой рабочай илиитэ оҕорордоох батыран барбыт этэ. Ону сэтинньи аҕана угуттаан туохха председатели ытарга оччоту уоһул уонна икки ол рядовой дьону биэстии сыл диэн уураахтаабыттара военнай трибуналлаахтаахха ол гынан баран кэнники истибитим туохха хоруоктарын Ол ытарга диэн иһин уоһурга ыыппыттар этэ. Анараа буҕаалтара булларыа 5 сылга уонна фроҥҥа бараллар этэ. Ону ол дьоннор фроҥҥа барбыттара. Буолуохтаах отуон илиитэ суох киһи хата бараахтыыра барбат. Ону ханна да илиһэ Ол гына сылдьаммын тыллана сатаан ааспытым, ону ылбатахтара. Онтон 43 сыллаахха Ленинскэй оройуоҥҥа следователлии сылдьаммын Иркутскай оройуонтан уобаластан ылаллар этэ. Киринискэйгэ күрээн баартым. Бу аармыйа барыга сэргэ кыттымаары ынным диэн. Көрдөһө ыыппаттара этэ, броня биэрэн иһэллэр этэ. Онтон антах тиийбиппэр докуменнаахпын, онно көҥүл суохпун. Инньэ миин 5 хонука хаайан бараннар эппиэт кэлэн бу кырдьык бу киһи киһи үлэһиппит этэ уонна аармыйаҕа көрдөһөрүн ыыппат этибит. Онон бу тиийбит буоллаҕа. Онон биһиги эбит диэн подтвердиммыттара. Инньэ гынан 5 хонон баран миигин таһаараннар түөрт ордуга бэһиэ буоламмыт. Дьоннор ааһына инженердэр да бааллар, зоотехник да баар, агрономнар да бааллар. Маакта диэн ыстаарсыйаҕа тиийбиппит. Онно үс эрэ хоммуппут. Онтон биһини үөрэхтээх өттүлэрин Улан-Удэҕэ дивизионнай диэн станция училищеҕа үөрэтэ иппиттэрэ. Онно 14 ый үөрэнэммин 44 сыллаахха апрель ыйга бүтэрбитим. Онно Михаил Михайлович Федоров диэн киһи бу биһи дойду киһитэ билигин ити доктор юридических наук онно Октойдаах курска үөрэнэн мин иннибинэ барбыта. Полит үлэһитинэ уонна Капитонов диэн эмиэ Орджоникидзе уола баара, ол эмиэ барбыта. Онон ити училище биһи төрдүө буоламмыт түөрт хаха этибит. Ол училище манна бүлүмүөтүнэй этэ, онто кэнники минометнай буолбут. Ол аата артиллерия диэн мин арҕаа фроҥҥа 44 сыллаахха от ыйыгар, от ыйы сэттэ күнүгэр тиийбитим Второй Украинскай фроҥҥа. Ону миигин подъясом биһиги куораппытыгар ити Бессарабияҕа Оборонаа тураллар эбит этэ. Ол онно тиийбиппит кэннэ историяҕа биллэр Подъясо Кишиневское направление диэн 20 августа улахан наступление буолбута. Онно биир квадратнай километрга 220 орудиелээбитэ. Ол иһигэр биһиги 120 калибрдаах эпидемия баара, ууска гына туох да баһаам этэ. Онно 12 биир километр сир иттэн сэттэ километр сирэ олох бүттэтэ оһох үөрэ лаҥка буорунан хааһы курдук буолбут этэ. Ордук үгүс орудие үлэлээбитэ. Онтон ол сэттэттэн 11-игэр дылы аҥаара чиэппэрэ курдук үнтү охсуллан өстөөҕө үүрэн Румынияҕа киирбиппит. Ол Румынияҕа киирэн мин Бухареһы булуспутум уонна Флорести куораты эмиэ булбуппут. Онтон Венгрияҕа барбыппыт. Онно уопсайынан нэһилиэнньэ кыаммат өттө хаалар эбитэ, оҕо-дьахтар үксүн кыанар өттүн илдьэ баран аҕалаллар эбит этэ. Уонна оҕонньор олор ото подвалга саһан хаалаахтыыллар эбит этэ. Ону то биһи ол миигинэн эриэнэ тугун ыахпытый? Үчүгэйдик сыһыаннаһар этим. Биһиэхэ аас таҥас оччолорго киһи тотор аһа биэрэллэр этэ. Уонна то ол Наступление эргиһи бэйэн маҕаһыын игин олоччу ыскылаат олорбутунан хаалар. Онтон ол биһи артиллерия буоламмыт сөбүлүүрбүтүн, аһыырбытын ылар этибит. Уонна ол ордугун туох гынаары тиийэ сылдьыаххын, тиийэ сылдьыбаккын. Основном тиэйэрин диэн снаряд буолар буоллаҕа. Биһиэнэ миинэ, артиллерия гына снаряд. Итинник гынаммыт аны Австрия таххыппыт Австрия өр буолбатахпыт итиннэ Венгрия хас да ый буолбуппут. Араа кини түөрт хас ый буолбуппут Румыния биир ый курдук буолбут. Австрия буоллаҕына уонча эрэ хоннукпут. Онтон төттөрү биһигини төттөрү арҕаа диэки быраҕан Чехословакия ыыппыттара. Онно Тиисэ диэн өрүс баар этэ. Онно турар оборуонаҕа турбуппут. Онтон Прага 60 килими кирдииллэр этэ. Уһуннук Прагаҕа бара сылдьыбатаҕым. Бруно диэн куораты ылбыппыт. Арба ити быыһыгар хайа диэн эбитэ буолла. Германияҕа эмиэ киирэн иһэммит төттөрү уруйдааннар ол бэттэх аҕалбыттара. Арааһа онно кыаттарыы улахан группировка баар быһыылаах этэ. Онтон мин третьего Маайа араанньы буоламмын бу хомурҕаммар пулевой ранение ылбытым. Инньэ гынан госпиталга Руно диэн куоракка 9 Маайа дьэ кыайыы буолан үөрэх көтөн аһаан-сиэн онно Аны ситэ эрэ утаарылааммыт, үүрүллээн Инньэ гынан баран онно ханна эрэ армия штабар ыыппыттарын мин көрдөһөммүн бэйэм чааспар барабын диэбитим. Ону мин чааһым 93 стрелковай дивизия 281 полката 120 миллиметрдээх батарея командир животного постоянно үрдээбитим. Ол быыһыгар батареяны да холбуйаан стрелковайга да сылдьаҕын. Арааһынай һэрии һэрии. Онно бииргэ мин остуоппеледияҕа куотууга биирдэ сылдьан турабын. Ити 44 сыллаахха Кулун тутар 18 күнүгэр этэ Чехословакия иһигэр онно уҥа полкабыт бараҥааланнар олох пехотабыт эстэн хаалбыта. Ону буоллаҕына биһиги Кэнники төрдүгэр эрэ хаалан бараммыт түөрт бүлүмүөттээх автоматыгын туох да буолунай дьоҥҥо бары өлөн ааттара араанньы буолар араанньы буолар өлөрө өлөн онтон төрдүө хаалан бараммыт төттөрү куоппуппут мин командирбын 500 миинэни биэр диэн перестрелка Прицел биэрбитим, ону хайдах бу 800 метрэ иһигэр баар буолуохтара өстөөхтөр, уохтара буолуо диэн ыппатаата. Ону онно куотан кэлэр иһэммин хотойуммун ытабын за измену Родины диэн сүүрэн батыччахтаах киирэн бараммын. Сүрдээх үчүгэй табаарыһым этэ. Ону нуучча-нуучча курдук Кузнецов Александр диэн Таҥараам оҥойдо күн буол ый буол ытыма бырастыыбын аны хаһан да отору көрүөм суоҕа диэбитэ ах бараммын тохтоон хаалбытым ньана хаалбытым ол иһин кырдьык сааһын тоҕору онтон кэлин миигин утары көрбөтөҕө. Урукта табаарыстыы этибит. Ол гынан баран отуойум бырааттыыр эбит этэ. Онно ол сэриигэ сылдьан көрдөххө, сэрии туох аанньа буолуой? Ону наар төбүлэ тылланан барбыт киһи наар хаҥас атаххыт, хаҥас илиигин кырыыгыт, ону илдьэ барабыра тыыннаах хаалла диэн ол дэлэ аанньа буолбат Өлбөккө хаалбыт эрэ киһи дии саныыбыт. Ол гынан сэриигэ киирдэххинэ сүрдээх сполошеннай эйэлээх бары бэйэ-бэйэбитин көмүскэһэр этибит. Онно особенности нууччалар табаарыстаспыт киһилэрин туох да наһаа көмүскүүллэр этэ. Холобура тыа этим Венгрия Биһи тыаны быһан баран истэхпитинэ, онно кууска сытаан ыппах хайалаах баайы тыалаах сир этэ. Иннинэ ол биһитини ыыппыттара. Ону баран истэхпинэ биир уол тоҕустаах уол бэйэм ординарийым кэлэн үрдүгэр хаба түстэ. Ону мин кыыһыра дьигиниитигэр баран кэннибэ хайаан түспүтүм хайаа киһим өлөн түһэн эрэр. Ону бу кэнники билбитим туохтаабыт. Ытан эрэллэрэ көрөн, ол миигин эрэ түрмээри үрдүбэр хаста түспүт эбит. Онтон кубурдукка эппит биир старшай лейтенант пулеметная рота командира баар этэ. Ол киһини хайаа хабарҕатын быһан өлөрөн докумены ылан барбыттар. Ону ол уолум ол да өлөн хаалла. Уонна то биһи дальше бара турдубут, кирээспит сотору-сотору быстар. Ону били тыа хайаҕа хааһы курдук буккуһа сылдьар. Инньэ биһиэнин да өлөрөллөр, кинилэр да өлөллөр. Аны ардах буола түстэ ол киирбиппит гынна. Ону пополнение аҕаллылар. Сэттэ киһилээх түөрт хамандыыр. Онтон икки уол мин барыман диэн сордунаата. Бу ити кирийэ сыталлар хоруйан быктыгыт төлөрүөхтэрэ. Алдьархай дьонум киирэн тимир суол үстүн хааман дыраадьыһан эрдэхтэринэ да ытыалааннар иккиэннэри таптахата. Биирдэрэ улаханнык бааһыран өлөр бэтэрээтинэн буолла, биирдэрэ кыра оҕото бааһырда. Ыраахтан ытаннар өлөрбөтүлэр. Онон ол ардах буолан түстэ. Ону буолла биһи биир умуһахха аны ол дьаабыланаммыт киэһэ буолуута уосанан аҕыс уонча этибит, отучча эрэ хаалбыта. Миэнэ биир умуһахха олороллоро онно сыттыбыт. Сарсыарда тураммын чуҥнаа-чуҥнаан бараммыт аттыбытыгар түөртүү этаастаах, иккилии этаастаах түөрт дьиэ баар. Ону чуҥнаан баран киирбиппит иккитэ кураанах эбит. Бииригэр астара үөллэрэ баар, бэйэлэрэ суохтар. Ону биһи бээһэттэ аһаабакка сылдьар этибит. Инньэ киирэ ол бэлэм аһата аһаатыбыт. Ону сорохпут маныыр, сорохпут аһыыр. Ол гынан дьаабыланаммыт ол биһи сыалбыт ол тимир суолу быһыахтаахпыт. Кэлэрин барарын ыыппаккына. Били подкрепление аҕалар, эбэтэр бааһырбыттарын илдьэр. Ону дьэ ол үс хонко тута соппуппутунар анаалар бэриннилэр быһыылаах. Биһигини төттөрү уруйдаабыттара, ону биһиэннэрэ тиийэн кааттара. Онно түөрт пуойас кэлбитин иккитин алдьаппыппыт, иккитэ төннө хаалбыттара, кэлбэтэхтэрэ. Ол биһи дьоммут ону харайбыт буолуохтаахтар. Онон Посенан сэрии сүрдээх ыарахан балаһыанньа этэ. Өссө мин үчүгэй бириэмэтэ сылдьыбытым. Ол гынан баран өлүү, алдьаныы сүрдээх этэ. Токоо бэйэ-бэйэбитигэр эйэлээх, дружнай буоламмыт наһаа. этэ. Онтон сэрии бүппүтүн кэннэ дьэ ол Чехословакия бэйэм чааспар төннөн кэлэбит. Онно 22-гэ дылы мин ол таххаат оруобуна таххан олорон очуолга оччо табаахтаабат этим. Табаахтыыр утугун олордохпуна арай хос взвод командира Потапов диэн табаарыстаатым кини баран иһэр курдук. Тыы хата видео манна кэлиэхтэрэ эбитэ диэн Потап диэн хаһытааппар киһим эргиллэ түспүтэ кини эбит диэн гынан дорооболоһон дыраастыйдаан киниттэн арыламмын дьонум 30 километрдээхэргэ хонуохтаахтарым онно тиийэммин дьэ холбоһон баран дождь Чехословакия кэлэммит 22 числа дылы отон Венгеревтэрэ тэһэрии буолла. Сэрии буолла да диэн буолуо дуо? Төрүт биир да халдаан иннинэн барбат буолла. Бу торуоскалаах тиийэммин дьыластахына онно ыстанан баран сытан баран бэйэҕин көрөөтө ол дуу көрбөт Ол өлүөн баҕарбат сэрии бүппүтүн ким даҕаны туохтаабат. Онтон 22-гэ дьэ бэринэллэр. Туохтаатыбыт дьэ кыайыыга ыллылар. Онно ол Буласовтар диэн нууччалар Ол гынан ону машинаҕа тиийэ-тиийэ быраҕаллылар. Биһи буоллаҕына ото хатыахтаах хаалар. Онно куйааска буору уоппутунан ханна бар дииллэрин барбыппыт. Онно көрдөхө дьэ кэлэн айаннаан дойдубутугар биһи түө дойгутук айаннааммыт кээппит Сорох сиргэ тохтуугун, игиллиигин, үөрэнэҕин хайыыр. Онно сылдьан көрдөххүнэ капиталистскай государство болсуйунан биһи олохпут буолбатах сүрдээх төптөрү сидьиҥ быһыылаах. Тохтотуохха итинэн Таня тохтоту анча тыл биэрбит. Быһыылаабыт этэ. Аны буоллаҕына 45 сыллаахха Кириэс Халдьаайыга таххаммыт 25 сүөһү сааҕын көппүтүм 13 саастаахпар онтон ыла быһа үлэлээбитим билиҥҥээ дылы пенсия таххыахпар дылы. Итиэннэ буоллаҕына 12 оҕолоохпут, 15 сиэннээхпин. Аны детдом оҕотун ыламмын иитэммин, икки оҕону иитэммин. Онтон биир аҕыс оҕолоох, биирдэрэ буоллаҕына кэргэннэнэ илик уолаттар. Уонна мин эдьиийим оҕотун икки сааһыттан өлөн хаалбытын иитэммин билигин онтугам үс оҕолоох. Онон мин хаһан баҕарар киһи иннигэр олохпун бүтэрдим. Ол киһини иитэр мөккүөрүгэр, оҕону, ыччаты иитэр мөккүөрүгэр. Онно мин ханыахпар билигин бу олоххо ити кыратык бу туохтан хаһыаттан иһиттэххэ сүрдээх куһаҕаннык хоруйбуттар. Саха да дьонугар иһин өйдүүр-саныыр дьоннор бааллар буолуо дии саныырым сыыһа эбит. Былыргы биһиги өбүгэбит айас биһи саха төрүү үөскүү илигинэ тоҕус ойохтоох, тоҕус ураһалаах биир саха киһитэ олорбута үһү. Ону саныы-саныылар билигин ыччаты Оҕону алдьархайын иирдэр гына оҥорбуттар. Хаамай улахан хомолтом диэн онно сытар. Мин билигин сорох оҕом кэргэннэрэ иликтэр. Аны буоллаҕына саныы-саныы түүннэри күнүстэри кыһыйабын. Бу ыччаттар хайдах буолаллара биллибэт. Бу билигин киһи барыта аны биэстии, үстүү ойохтоох буолуой. Ол аата туохпутуй? Мин итиннэ хомойоммун алдьархайын кыһыйа абалана сылдьабын. Ону буоллаҕына хаһыакка биэриэхпин аны боруоста хайдах даҕаны табыллыа биһигини ол киһиэхэ хоруйбат да буоллахта билигин. Уонна буоллаҕына бу кыра ыччаттарга эмиэ даҕаны куһаҕан буолуон сөп. Билигин эдэр ыччат буккуллубут бирээмэтэ онно оскуолаттан хаама кыраларыттан буккулуннахтарына ыччат дьэ хаччата хайдах буолара биллибэт диэн тиэмэҕэ толкуйга сылдьыбычча уонна онон бүтэр этэрим. Билиги олохпут туһунан мен биир бу биһириир ыстатыйаны Коммунистическай тутулу үлэйиини утары охсуһуу диэн инициативнай съезд делегата кэпсиир. Ону хаамай сөптөөх эбит диэн ис дууһабыттан итэҕэйэн сөбүлээн тураммын биһирээтим. Онно маннык этиллэр: Дойду үрдүнэн политическай уонна правительственнай былааһы мелкобуржуазно-оппортунистическай социал-демократическай күүстэр ыллылар. Онон ити олохсуйбут мелкобуржуазнай политиктар уонна утары күүстэр главнай ыстааттарын үнтү охсууга үлэни туһаайарга. Итиниэхэ сүрүн охсуу рабочай бааһынай солдат уонна ыччат оттуотугар үлэ ыытыллыахтаах. Ленин сир уонна килиэп туһунан дэкириэтин көтүрэр докумуоннары ылыммыттарын Павлов уонна Силээп правительстволарын киргизтэн тахсар программалара норуоту утары туһаайалларын уонна албынныылларын туһунан этэллэр. Түмүгэр этэр бу уураах, коммунистар уураахтара норуоту утары политикатын, партияны үрэйбитин, капитализмы олохтоон эрэрин Сойууһу ыспытын иһин Горбачеву партияттан таһаарарга, депутатыттан төттөрү ыҥырарга уонна президент дуоһунаһыттан уһуларга этии оҥоһулунна. Итинэн сибээстээн СССР президенин дуоһунаһыгар инициативнай съезд Сергеев диэҥи туруорбут. Мин итини адьас ис дууһабыттан сөбүлээтим, адьас сөптөөх этии дии санаатым. Партия мелкобуржуазнай антисоциалистическай оппортунистическай күүстэринэн бүрүүкэрээбитинэн Горбачевнаттан букатыннаахтык арахсан Ленинскэй коммунистическай партияны хаттаан тэрийэр сыалтан Марксистскай Ленинскэй платформаҕа турар бары хаҥас хамсааһыннары, хаҥас большевистскай блоктары түмэр үлэни ыытарга сорук туруорулунна. Ити саамай мин сөптөөх дии Тоҕо диэтэххэ, бу Горбачев диэн сэбиэскэй былааһы иһэрдии сананан Ельцинниин куомуннаһаннар ити оҥороллор дии саныыбын. Өссө киин кэмитиэтигэр бу өрөнөн ханнык даҕаны партия программатын бырайыагын антикоммунистическай оннооҕор социалистическай коммунистическай диэн тылы киллэрбэтэхтэр. Бу биир-алта сылы мэлдьи хоруйан уһатан тэнитэн хапталыыстыы идея киллэрэн эрэр киһини мин туохха Эмиэрикэ атыыламмыт киһинэн аабыт. Оттон урукку халалта туһунан бу билигин баар оҕонньор Калинович Хрущев бу киритикэлээн онтон 61 сыллаахха үүрүллэн баран кэлсинэрим туох да суох диэн урукку урукку кырдьыгы семьянан холуннаран буккуйан бу билигин хоруйалларын туһунан ахтыыта реальнай кырдьыктаах диэн. Онон мин 61 сылтан бу Хрущев саҕаттан советскай систиэмэни токурутуу саҕаламмыта. Березнев уон ордуга Аҕыс сыл үөмтэтэ суох халайан бу олоҕу айгыраттар. 85 сылтан Михаил Горбачев Америкаҕа баран кэлэн ыйаҕыттан мин атыыламмыт киһинэн ааҕабын. Арҕаа капиталистскай государство өрө тутан, советскай государство капитализм оҥорон эһэрдии үлэлиир бу коммунист партията көрсөрөнөн була сатаан киттиттэ урукку оһохтону улуус таайыны саҕалаан холуннарыыта биир да үчүгэйдэрин билиммэтэ киин комитекка күлүктэнэн бары сиэмэх урдустары мунньан партияны эһэр Советскай государствоны капиталистия суолка Ельцинниин куомуннаһан иһэн эрэллэр. Дьэ бакка, арай маннык сидьиҥ киһини айылҕа буруйдуон сөп. 5-6 сыл тухары собуот фабрика сүгүн үлэлээбэтэ, кризис ылылынна. Сыана үрдүүр, хамнас дьүүлэ-дьаабыта биллибэт. Бу коммунистскай партия устааба программата суох буолуута бу хоруйан, уһатан-кэҥэтэн капитализмҥа тиэрдии дии саныыбын. Икки-үс сыл буолла кураанах лахсыыр хуолу мунньахтааһын. Бу барыта норуоту буккуйуу, капитализмы өрө тутуу, социализмы эһии диэн мин сыаналыыбын. Түмүкпэр маннык диэн этим. Социализм кыайыытын билиммэт Маркс Андрей Ленин таайын үөрэҕин сиргэ-буорга тэйиспит салалтаны суох Салалтаны кырдьаҕаһы убаастаабат холуобунай буруйу оҥоруу үксээтэ. Уоруу талааһын спекуляция сокуон суоҕунан көҥүл барда. Улугурууттан уурута тутуубут кураанах лахсыырга утуйууга кубулуйда. Эрэл сүттэ. Иҥсэлээх барыска баҕата хаммат, капитализм ааҥнаата. Олорон биэрэр сатаммат, социализм олоҕун Ленин үөрэҕинэн салалтаран салгыахха диэн баҕалаахпын. Хамнаһы билигин ити үстүү-түөртүү тыһыынчаны ылар ааттаахтар. Ону мин сыыһанан ааҕабын. Ленин Сталин хаҕана отто Оробуочай хамнаһын ылаллар этэ, ону ордук олохтууру, олохтуурга сатыыр. Тойон киһи наһаа үгүс хамнаһы ыллаҕына, оттон ким барыта үгүс хамнаска наадыйар. Ол түмүгэр итинник таххар. Аны билигин уурдарыы туһунан дьон мөлүйүөнүнэн эрэ буолбатах, миллиардынан харчыны Бу сэлээх дьоннор маатыйардар дииллэр дүүгүдэннииллэр. Бу дьоннор бу былааһы уларыттылар. Бу үгүс хаччылаах дьон. Бу дьон хаччытын мин саныахпар кинилэр дьиэлэригэр, уоттарыгар машинаҕа биэһэн 60 тыһыынчаны хаалларан баран государство туһатыгар туох баарын тутан ылыах баар этэ. Оччоҕуна бары тэҥнэһиитибит. Оччоҕуна бары сөптөөх биир өйдөбүлгэ санаа киириэ этилэр. Ленин бириэмэтигэр үп министрэ биир көстүүмү аҕалан биэрбитигэр уолан турара. Бу маны сыаналаабат туох буолбута эбит. Бу дьон эгэ бары идэммит араан төттөрү аспаттара буолуо, биир күүтүүлээх киһи арааһа хайҕанара буолуо диэн мин өйгөөнө. Онон дьону тот ыччаты төттөрү иитэн бу капиталистыы идея киинэлиин үөдэнниин барыта охтубуттарынан былааһы көмүскүйэн диэн этиилээхпин. Оттон социалистическай государство хайдар кыахтаах дуу, суох дуу диэн боппуруоска Вполне сайдар кыахтаах. Бааһынай хаһаайыстыбатынан иирбэккэ эрэ чааһынай хаһаайыстыбанан эбэтэр холкуоһунан сайдыахха ордук холкуоһа бааһа гынар буоллахха. Тоҕо атаммат буолуой? Хайдыан сөп. Ол примеринэн мин биэһэн үс сыллаахха манна кэллэхпинэ добурдуктара ханна да баппакка аҕа хайда Биһиги туппута. Куунда аайы баран. Онон биһиэхэ бурдук үүнэр үүммэт буолбатах үүнэр хайа баҕарар хайдар кыахтаахпыт туохха биһиэхэ хуохпут диэхтэ хаахарбыт диэ кондитерскай игин хуох булуоҕа ону ото валюталаах дьон булуохпутун сөп. Чэ. Туом иэһимэ сүүрбэт сүүрбэттик аҕыс тыһы үлэлээбитим дояркалаабытым Государственнай доярка быһыытынан Бастаан үүт мээрийэ сылдьааччы оҕо курдук барыта бастаан оҕо сиэтэн суха тутан бурдук быһыыта от оттооһуна дьэ ордук сир-сир аайы барытыгар үлэлээбитим Өлөрдөхпүттэн холкуостаабатахпына кэнники үлэлээбэтэҕим ээ Үксэ дайаакка үлэтэ миэнэ хара алларынан кириэһинин сүүрү тутарбыт кэнники бириэмэлэргэ Бурустуй холкуостаах Это кэпсээн Оту кэнники хас сыл буола 36 сэттэ буола оҕонньорго кэлбитим. Хас сыллаахха өлбүтэ ула 78 сыллаахха өлбүтэ эйигэ түөрт сыл сылдьыбыт оҕонньор кылаатын диэри биирдэ биэбис диэн оҕонньор. Сэрии бэтэрээнэ түөрт сыл сэриигэ сылдьыбыт хас да иһинэн баас ылбыт киһи. Олох бу кэнники оҕонньорбуттан биир кыыстаахпын, онно биир быйыл 75 сааспар биир сиэн кыыс төрөөтө. Мун үгүс элбэх аймаҕым хааным суох буолла. Атыылаһаты кэпсээтэ бай. Онто билим бу сиэҥҥин көтөҕүҥ эттэ. Тоо тоо. Бу 75 саастаахпын бу биир сиэннээхпин. Очоҕото биир кыыстаах этим. Ол онтугабыттан бу төрөөбүт кыыс. Алта ыйдаах кыыс. Бу олохпутун киһи салгыы олоруоҕуллар дьэ. Биһи олохпутун диэри биһи оҕонньор биһи олохпутун. Докконон киһи бу кырата диэн билии былаас ыччат улаханнык кэриэстиир буоланна киһи үчүгэйдик саныыр. Хаалыы буолла ыччаттарга тиийэр. Уопсастыбаннай түһүү хаһан да хаалбат. Киһи да баранныбыт. Тыараһаттан түөрт киһи да биир оннук киһи баатта. Онтон эргийбит киһи аҕыйахпыт. Илин барбыт өттө эргийдэ, арҕаа барбыттан үксэ мэлийдэ. Эбэтэ кэнэҕэс память буолуһа дьиэ бас. Та үгүс ол иһискэ киирдэххэ хаһыаттан иҥиттэн иһиттэххэ харар этахына аат да этим. Испитигэр мундуй хандый баар хандарата мөккүөр. Ити көнөр эбитэ буолла үчүгэй буолуо этим. Ити ийэ турар. Еврейсибин быыбарданан барбыт киһитэ үгүс киһи ытылыннаада. Хандарата мөккүһүннэ. Бэп быдьа сыһыта этибин мин. Биир политика, биир сокуон оттон айбыт Ленин манна нуучча сиригэр. Биллэ дьыала. Талар икки уол, түөрт кыыс. Онон бааллар билигин. Биир уолум ити арыгылаан охсуһан ити хаайга сытар, толохон эбитэ кыйга баар, хаһан оҕолоох, тыараһалар илдьэ сылдьаллар. Иннини соччо куһааннык туппуттара биллибэт, улахан авторитеттаах, тыраахтарыгар иннигэр барытыгар эппит курдук сылдьар. Аны уолаттаах эмиэ. Онон киһи.